ang tercer distrito. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataw ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, ngunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Good morning po sa Indogabos. Ngunyan po aldaw nin Sabado, November 2, 2024. So, welcome po sa tuyang programa digdi sa DCGB. Always number one, always at your service. Yaon po kamo, kay iba kamo ngunyan sa satong programa ang Legally Yours GB. Ini po si Kuya Mike, mag-iiribahan kita ngunyan na aldaw sa laog nin sarong oras. Iyo po. So mga yaraon pa po sa indang pigdadalaw na puntod sa mga Campo Santo, sa sementeryo sa iba-ibang mga lugar, mga munisipyo, asin mga barangay dili sa Albay. Magpasiguro po kamo kitubig ta medyo nag-aalangkaw ang init. Iyo po. So magdara po kamo ki mga payong, so paduruman pa po sana sa Campo Santo. And sa satuya na paglibot-libot na ilingta, may mga Campo Santo ngunya na organize na ang ang pakaatado kang mga nitso. Then igwa man kitang na dumanan na Campo Santo na medyo masamok pa. Pasensya na po ha, digdi sa Legazpi Catholic Cemetery gari medyo masamok pa. Kang pagjanta ka sa saro, medyo dakol ang basura, dakol ang mga debris. So mga pigaraba pa na mga nitso day pala mga nagkakarilinigan. Alagad kang may mga naduman kitang mga magayon, medyo organized, may magayon na arrangement, lalong-lalo na dyan sa Manito Catholic Cemetery, medyo maray ang congratulations tabi kay Father Biluno sa administrador kang parokya kang San Rafael Arcangel dyan sa Manito. So dyan sa mga taga Manito, so mga nagdadalaw pa po dyan sa mga nito sa Campo Santo, so magpasiguro po kamo kikalo, ki payong, and magdaraki mga balon asin tubig na kakanon, tangani na day kamo day kamo tamaan kang init asin gutom. Diyo po. Ngunya may mga nagkakalat ngunya na mga impormasyon digdi sa mga social media platform. Saro na diyan, may nagsisirkular diyan kang mga manungod sa holiday. Okay? So baka may update diyan si Kuya Jomar Bien. Matiun tangon yan ang update hali kay Kuya Jomar. Kuya Jomar, please come in po. Salamat Kuya Mike. Good morning sa mga parantabay. Location ko sa Purok Tres Barangay San Isidro, Iraya kan Malilipot. May nakuha din sarong babaeng gadan. Nataod-taod pa sana. Identified ko na ini pero dahil ko na iluwasan pangara. Nakahurong ko naman so agom mismo kayo ni. It turned out na ang biktima is sarong 34 anyos na babae na susok mismo sa agom na taga Barangay Common kan Tabaco City. Ang Barangay Common sa kaining San Isidro Iraya Malilipot, kung isipong burbaralda na sa nini kung relakawon mo sa bulod, surug-surug po na ini. Sabi kan agom na parakalakal, kan Barangay Common na 29 naghali sa inda ining agum niya. October may 29. May duwasin daw tulo ang aki ata yon. And pigkumpirma naman sa DCGB News na may diferensya sa pag-iisip ang babae. So, nagkapirang aldaw na yung pighanap dahil ng bareta hanggang sa ngunya na aga, alas 8:30, sarong 15 anyos na daragita ang nakahiling kaining biktima. Habang ang biktima o ang
witness nagkukuanin na namumurot ng pili ata digdi sa pagsadiri sa daga kan sarong nagangar na Roldan Sidro sa San Isidro Iraya. Duman sa payag-payag, sabi kan aki, pero kaya piggugoy siyang dumulok duman sa payag-payag. Pagdulok niya, nahiling niya ang bangkay kan biktima. Nakahigda, so short, huba na, ibinabaw so short, sa ibabaw kan, pinahuban man so pribadong parte kan babae, kan bangkay. Ano yung mga oras na iniyan mga membros kan malilipot PNP para mag-conduct ng investigation? Actually, yaon pa sa area mismo ang bangkay, tapigahalat pa susoko, pigpaisin na kayo susoko, and dahil man yan pwede ron na dahil susoko, padagos ang pinagigibong pag-imbestigar di kan tabako malilipot PNP sa Panginoon to Police Captain Alex Alcantara para aramon kung sisay malamang, baka may nakahiling kung sisay ang kaariba kan biktima sa pagpasiring digdi sa Purok 3 na eventually nga na kuha na gadan at pinagsususpitsara na may ginibuhan pa ininin na maraot na bagay sa dahil lang ta kung babasayan ta sa pahayag kang witness na 15 years old na ating babae nahiling niya so biktima so bangkay nahuros na so short at nakababaw na sana sa pribadong partikan babaeng ini. Dahil pa nagpapaluwas niya pa man na informasyon ng malilipot PNP bang pigigibo nila ang investigasyon pero kita halos nakuha ko naman sa pangaran sa istorya kayo ni abo ko lang iluwas mismo ang pangaran para opisyalmente ang Philippine National Police ang magpaluwas kan informasyon. Yata ba Kuya Mike ang informasyon direktamente live eksklusibo halidigdi sa Purok 3 Barangay San Isidro Iraya kan malilipot. Abangan na lang sa mga masunod na programa ang follow-up development kang istoryang ini. Okay. Jomar Bian, DCGB. Okay, makipaabot na lang po Kuya Jomar ang pakidumamay sinang pagmundo man dyan sa Nagadanan, and dakulaon na salamat tayo Kuya Jom sa imong update. Roger na Kuya Mike. Okay, so yan po si Kuya Jomar Bien sa DCGB News Live. Live na live, yaon dyan sa party kang malilipot. Ang update na manungod man sa Nagadan. So, thank you Kuya Jomar sa imong update. So, sa satuya po na pagpapadagos, araw kayan may mga pangyayari kita na aldaw kang mga Todos Los Santos, All Souls Day, may mga nakukuang mga arukaya na gadan sa tuyang palibot digdi sa runa kang albay. So makamundo na pangyayari iyan. So condolence po duman sa Nagadanan, and sana makamit mo po ang hustisya manungod dyan sa gadan na nakua sa party kang malilipot. So again, condolences po. So duman po sa satuyang pagpadagos, manungod digdi sa mga nag-circulate na news, and kung minsan may mailing ka dyan na holiday, may announcement na kung ano-anong mga importanteng announcement. Bago po kamo magtubod dyan, may mga pwede po kamo dyan gibuhon para ma-check kung legit po ang mga announcement na iyan. So far, pun pa ka mga nakaaging aldaw, igwa kita ki mga announcement na importante araw kang holiday. So bata ang unyan baga, after magbiyahe pa uruli sa probinsya sa mga nagdaralaw sa indang mga mahal sa buhay na pumanaw na, ang plano ngunyan ka ito siyempre pabaralik na sa indang trabaho sa iba-ibang lugar. Sa ng lugar dyan sa Metro Manila sa NCR. And may naglalataw ngunyan na national holiday, may deklarasyon daang national holiday. So i-check po muna nindo yan kung legit. May pig-check na kami ng mga website dahil pa man announcement na national holiday. Alagad kung igwa mananggad, so ma-update na lang po digdi sa tuya na istasyon. So, ano ining mga pigaapod na fake news? May tulo kita digdi na klase ka ining fake news. Habang nagalat-alat kita kay Attorney Tin, aramon ta ini. Kung yaw na si Attorney Tin, baad maka-join na po siya. Ining fake news kaya baka mabiktima kita. Pag nabiktima kita pati, pwedeng maka-experience kita kikadifisilan. Yaon digdi ang pigaapod na misinformation,
ang disinformation as in ang propaganda. So, tamang-tama sa topic tangon yan. Good morning, Tabi, Attorney Tin. Welcome po. Good morning, Kuya Mike. Assist sa tuyang mga paraan tabay sa DCGB and sa programang Legally Yours GB. Dapat aram mo. Hindi po si Christine Langabella. Salamat, Kuya Mike. Tapirmi kang yaon. Iyo, ngunyan Sa programa. And syempre, ang sa technical team. So, ayan, syempre po ang mga tugang ta. So iba, sama nagkaibanin pahinalo dahil holiday kani o Saints Day and today is the All Souls Day. And ini din ang tsansa para magkaigwanin time na mag-reunion so mga pamilya, friends, together with your special someone, your loved ones. So sana din po nag-aantabay ang mga tugang tangon yan. Kasi importante yun po ini na topic for today. Lalo na po, nagkapira na din ang naghapot sa ko kang arog kaining concert. Okay. Gari, ang sa imong attire, Attorney Tin, bako man pang holiday? Aba, Kuya Mike, may trabaho man kiraray ako. Bako, sabi ko na. Larisa ni Kuya Mike. Nya ko gari holiday mananggad ngunyan kang pagtaram ni Attorney Tin na holiday narumduman ko mananggad. Anong ngunyan na dis maski Sabado baga ngunyan may mga nag-holiday talaga and natagbo pa na Sabado asin Todos Los Santos, so nagarelibot nga ni. So anyway, digdi sa piga ni Attorney Tim, so piga taram niya sa tuya na dapat maaraman ta ini. Yes, very important ini. Te may mga kay Attorney Tim, dumambaga sa kung narumduman mo attorney. So sa cellphone registration baga, so pigi-expect ka ito after ka itong cellphone registration, mababawasan ang mga harog kainin ng mga text scam. Hanggang ngunyan, nakaka-receive ako sa mga kamidbid ko kung ano-ano mga text scam. So, sabi mi, gari, bako successful, 100% bako successful so SIM registration kang mga cellphone. Diba? Kaya nga, naigwa ka na eh. Iyon din po talaga ang inot na naglaog sa isip ko na una po ba pag naipasar na ang batas na ito, mawawara na ini or somehow mababawasan. Well, we cannot really say kasi we do not have the accurate or exact statistics kung talagang nagbawas. Probably nagbawas, pero dahil na mawawara, so katotohanan, nagyaon man girare, mas scammer na ini. Okay. May nag-comment din di Attorney Tin, sabi niya, ang comment ko nga tabi dyan Kuya Mike, good morning kay Attorney Tin. Kaya po sa factor na dahil siya successful is because may 24 hours na dapat ma-register mo ang SIM. Ang suggestion ko po dyan, dapat bago pabakalan or bago itao, automatic i-register na. May punto man ining nagminsay sa to digdi sa nag-PM siya. Sa laog man agad kay 24 hours, dakulo na siyang mami-message, masig dahil pa siya nag-register, ade. Pero sa pag-aram ko po, Kuya Mike, the moment na binakal, diba, registered na ito sa mga brand na tigbabakal. Although, we cannot really say, we have to review again that law kung sa itong 24 hours na tigtatarapan para cover. Okay, sige, siguro nagbakal ng bagong SIM Attorney Tin. Arogad kanin so experience niya. Okay, so sige, so baad mananggad ma-verify ta mananggad kung totoo yan na pigataram ni message na nag-send sa tuya kung may 24 hours na palugit. Siyempre, ang expectations na kayo mananggad automatic after kang gari may may panahon sana natigtawanan ki panahon na mag-register, di ba? After that, automatic mananggad upon buying a SIM, automatic registered na dapat siya. Yes po, opo. Okay. So, digdi po sa tuya na topic, may nagte-text po sa tatay ko, galing daw sa court na may kaso siya. Totoo po kaya ito? Ako, nabasa ko yung Attorney Tin na, naapot na ini. Baka niya ako ang nagte-text digdi kay tatay niya. Baka iba
baka niya ako kakasuhan pa sa nagayod siya. Ade, o baka, pero data aram, usually Ako, naman. sige Kuya Mike, i-ano to sa mga paraan tabay ta para they also have a clear picture kung ano ini klaseng text na paabot duman sa magurang kang sa tuya parang tapat. Kasi, ini po Kuya Mike to tinaram sa ko. May nag-text kasi kay mama niya na Okay. Kay And mama then niya. after kay papa niya. May nag-text na kay mama niya na araw kay ini. Attention! Your announcement, all caps, attention. Mr. or Miss lang. So, pangalan. Arang pati ko yung may bilog na pangalan. Kamigbid talaga. Yes, so, a criminal complaint was lodged before the Regional Trial Court for violation of Article 315 of Revised Code, also known as estafa. And Article 318, deceit, also known as swindling. Adequate evidence forwarded and scheduled for hearing set on November 4, 2024. Failure to notify this branch will prescribe to issuance of summons/subpoena. Legal assistance call at 09 to number to the possible case filing. So, araw po kami text message. Detalyado man, ade. Araw-araw pati Kuya Mike kung anong article of the revised Iyo. Gari may idea man sa mga jargon kang law sa LLB ade. Ngoy gari man duman sa text kay nga i-contact mo nga ako sa araw kaning number. di ba? For legal assistance and pag-hold pag-file kang case. Iyo ade gari kung sa ano man ang gari magkakakaw sa iyan attorney Tinky stress duman sa mag-agom tao para sa pala na napadarhan ki message so agom na babae asin so lalaki so mag-agom parehas sila na sendan. Of course ako duman Kuya Mike talagang makakaw sa ikining stress. And syempre maski sa man na makatanggap ki aruga somehow matatag magpapahay sa diri mo na wala ka man kung treatment, matatata ka man kilala, nakarating ka araw kayo. Pero formal din pati, so may mapapaniwala talaga. Okay. So, sa mga yaon po dyan ngunyan sa, sa mga harong na naghinanyog, so, very important ining tabaka kung kamo man ang masunod na mapadarahan, kiarog ka ining mensahe sa text, sa messenger, or ang ibang guide, baka sa email pa kamo padarahan kiarog ka ini. So, maray na maukudan ta ini, kung ano sa tuyang gigibuhon, pag naka-receive kita, kiarog ka ining mensahe. So, Attorney Tin, so ano ang kung sa imo halimbawa ilaog ta ang sarili ta duman sa mag-agom. Ano ang primero kong gigibuhon pag ako naka-receive gyud kiarog kay ning text? Okay. So pinakainat po you calm down. Yes ka mo kasi pag kita baga ko yung may tupa or utrutan natin na di-discuss sa previous program staff na ipitil mag-desisyon pag kita nasa height kang sa tuyang emotion. Be it we are angry, happy, sad, depressed, or nervous, dahil po ma-desisyon o mag-ibok i-ending pag nasa height kita kang sa tuyang emotion. Okay. So, pagkalma muna. And then after, that's the time na pagduman po sa preferred yung lawyer or sa court, kung may specific na branch ng court, and which court, regional trial court, the municipal trial court, or kung ano man na korte, di magduman to verify if talaga may file na case against you. Maray nga at yan, aram na po yan man ang mga tugang ta, mga paraan na baitan, tuhinan po niya, na kung kamo po makareceive si araw text message, note, wala po na korte na mapadara
formal na sabina or any office na authorized di magpadara sa imong gi-apply. Not even the office of the public prosecutor. Dahil po yan mapadara text message lang. Dapat po makareceive ka mo nin hard copy mo, personal service po dapat kung kamo inakusara na nakag-ibuki ano man lang din. Okay. And pwede rin via email. Yes, via email. I-honor na po ngunyan since nagta-transition na din po paliit-liit ang sa tuyang rules from the traditional or personal service to email. Okay. So, never po na text message na mapadara ang court or any authorized office ni subpoena or summons. Okay. Dahil man tabi, Attorney Tin, posible na kung may kamidbidsinda na nagtatrabaho sa sarong korte, nailing ito, baka pig message siya ka itong kamidbid niya. Dahil man posible that is not allowed. Pwede man po, Kuya Mark, oo, na ma-inform. Pero sa araw ka I doubt na kamidbid ang nagpadara ka. Kasi kung iyo, then it should be casual, di ba? And maski ito naghapot din mismo, dahil din naman medyo nagaputol-putol ka tabi, Attorney Tin, magachapi-chapi ka, pero dit man lang clear siya na may putol-putol na diit, naiintindihan siya. Pero kung minsan nag-aalawig, baka mapakaray ang linya ni Attorney Tin. So, sa satuyang pagpadago sa Attorney Tin, ipapaliwanag ang iba pang detalye manungod ni Attorney Tin sa mga text scam or kung ano ang gigibuhon nindo kung may nag-text sa Indo na may kaso ka mo. So, sa satuyang pagbabalik, ipapadago siyan. So, ang oras tangon niyan eksaktong alas 11:31. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Brought to you by Knorr. Pag Friday na, Munggo Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda.
tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padabas sa kan masa, alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matitra, Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Welcome back po sa satuyang programa ang Legally Yours GB. Always number 1, always at your service. So, pigadiskuter tapungon yan, manungudig di sa texter na nag-aapot na may nagte-text sa tatay ko, galing daw sa court na may kaso siya. Totoo po kaya ito? Okay? So, at yan, ipapaliwanag po ni Attorney Tin kung ano pa po ang mga pwede tagibuhon. Apisar na pwede ta i-check kung legitimate man ang ganitong text or mensahe sa sendo. Hali po sa satuyang DCGB News Online sa FB page ta. Sabi ni Phil Balila Jr., marhain na auto po watching from Santo Domingo. Salamat po dyan sa mga taga Santo Domingo na kasabay ta sa satuyang programa. And of course, kay from Ma'am Lorely Banzuela. Good morning po, attorney and sir. God bless po from Rawis. Yan. Good morning po sa mga taga Rawis. Rawis. Dahil nakalaag kung kung Legazpi ini. Kung may mga Rawis mga sa ibang munisipyo. Okay? So, salamat po sa pagsabay nindo. And kung may mga kahaputan po kamo na may relasyon digdi sa satuyang pigdidiskutir, dahil po magduwa-duwa ang satuya po na numero 0930-214-9781. And pwede man po kamo duman sa satuyang messenger. Anapon lang po nindo ang pangaran na Michael Alvarez Dado. Pwede po kamo magmensahe sa satuya. So, ang DCGB po igwaki pigaapod na DCGB Operation Daramayan for Typhoon Christine victims for monetary donations. Ang GCash number po 0995-984-5151. Ang GCash name Jose Locsin Jr. So kung nag-donate po kamo, ang GCash receipt is screenshot po asin ipadara po sa DCGB News Online FB page for proper acknowledgement. So, salamat po sa mga nagtarabang na asin sa matabang pa manungudigdi sa DCGB Operation Daramayan. Okay? Sabi man po ni pig-correct ni Ma'am Lorely Banzuela, pig-confirm niya, ali po da itong mensahe niya sa Rawis, Legazpi City. Yan. Good morning po sa mga taga Rawis, Legazpi City. And of course, si Madam Tess Kissing Berbon watching from San Miguel Island. Yaon dyan po ang mga OFW, mga overseas. OFW. Nagbalyo ng dagat, overseas na yan. Overseas Filipino workers. Yan. Okay, yaon na si partner, Attorney Tin. Welcome back po sa satuyang programa.
Thank you, Kuya Mike. Okay na po ba ang audio? Yes, okay na po. Loud and clear na po, Attorney Tin. Tamang-tama. So, pagputol-putol mo kasubago, natagbo nang gad sa commercial break. Kaya niya ako, eksakto. May mga nangungumusalig di Attorney Tin sa Satuya. May mga nag-greet sa DCGB News Online. Bigbasa ko na kasubago habang so pakatapos mismo kang break ade. So duman sa naka-experience sa kiarog kay ne o so mga sa mga listeners ta na mawarningan sinda manong digdi sa mga texter na arog kay ne. Aside duman na pwede sila magduman sa samid bidindang abogado or magduman sila sa korte para ma-verify kung ano katotoo ining text na nag-abot sa inda Attorney Tin, ano pa po ang pwede nang gibuhon? Pwede din po, Kuya Mike. Siyempre, ipuan din po ipuhon, magduman sa pinakaharap police station. Okay. To record and to file a blotter report regarding the incident. Okay. Maduman. Mapablatter sinda? Yes po, Kuya Mike. Okay. Panguna ko, mailing kung may blatter para sa sainda. Okay. And, iyo, ade. Sige po, ade. So, magpa-blatter ka mo. So, number ang i-ano ninda. Taday man ninda midbid Attorney. Ito ang i-blatter na. So, number na nag-text sa sainda. Opo, Kuya Mike. Okay. So, ngunyan kung... Sa Suraku, Regional Anti-Cybercrime Unit, Region 5 sa Pampoola, pwede din po na mag-inquire doon. Okay, Raku. Ay pananggada de. So dakol sina pala na pwedeng dumanan na How about kung arayo ka nga kami Attorney Tin, nasa bulod nga kami. Bata kasubago ko ta na Attorney Tin, ma-comment na ako kung pakataram kasubago kung so primero bagang sinabi mo nagigibuhon, sabi mo you should calm down. Marang ita pinanigundan mo kay magkalma, pig-translate mo galin. Tabaka niya ako sa mga taga-bulod tang mga tugang na mabaraba niya ako sinda talaga ta. Sabi ni Attorney, you should calm down. Magkalma. Po di Attorney Tin na pasiparahong gusto na ini demo niya, ini para ang gari. Ug gari namatian niya man na gari bako man niya ini totoo tabi Attorney. Okay lang na pasiparaon ko sana ini. Kung ako ito pasiparaon ko sana, ano ang mga pwedeng mangyari sa ako kung dahil ako sana magibok i-action? Well, pwede din naman po ko yung So, for me, it's not advisable. Ibang mabibiktima, na may disputa, matakop ang mga scammer na araw kanini. And for their peace of mind na din naman, of course, to verify pa rin. Kasi at kaan, igwa manangkad, di ba? Oo. Baka at the back of your mind mananggad, adi, gari mananggad, igwa ngayon mananggad ako kiarog ka ini. Mind that, maski pa si parahon mo, although aram mo na scammer lang ini, syempre, igwa man giraray dyan, perming malaog sa isip mo, maski kadikit, na mas-stress ka man giraray and mapapaisip from time to time. May nag-message digdi Attorney Tin sa Satuya sa DCGB News Online. Sabi ni Ma'am Tess Kissing Berbon, where po pwede mag-message sir, hihingi po legal advice sana. So pwede man po digdi madam sa Satuya na sa DCGB News Online or pwede man sa numero tatabi Attorney Tin ade. I-clarify kita lang na po Kuya Mike kasi kung legal advice na po talaga ang hahaga doon kang sa tuwing pagkatabay, magduman na lang po kamo sa mas kisisig na abogadong preferred nito. Okay. Kasi baka na sa specific details or specific na problem niya since legal advice na ang tigahanap niya. Kasi ang programa mi po, daiman po talaga nagkataon in legal advice and dai po ini pwede mag-substitute as a legal advice. Kundi ini para lang may knowledge ang sa tuyang mga paraan tabay, malungod sa indang rights, derechos, or kung ano pa man na pwedeng makatabang kita somehow sa indang mga problema. Pero syempre, kung talagang legal advice na and hula complicated na problema, magduman na po kamo sa indong preferred na lawyer.
Okay. So, malinaw po ang taramo ni partner tin ha. So, tangan ni managan na sigurado ang simbag sa Indo, duman ka mo sa preferred na abogado nindo. Okay. Anyway, thank you. Kuya Mike, yaon din naman po ang sa tuyang Public Attorney's Office or PAO. Okay. So, anyway, salamat man po gila yun sa pagpaabot kang sa imong concern digde. Ma'am Tess Kising Berbon. Sa tuya na pagpapadagos ade. So, aputa kay Attorney Tin kung pasiparahon ta sana. So sabi nga ni Attorney Tin, magkakaigo ka mo ki bako matuninong na pag-iisip. Baka di ka mukha ng mga turog. Okay. Ngunyan, pag duman Attorney Tin, nagduman na siya sa nagpa-blatter na siya, nagduman na siya sa abogado. Ano na ngunyan ang masunod niya? Waiting period ini o may iba pa siyang maalat na lang siya kung igwa man agad ki official na document or message na legit talaga. Waiting lang siya. Well, pag nakapag-verify naman na po kamo sa court or kung sa office or agency, text message, sabing igwa kamo duman, allegedly na case, duman na po kamo ma-base din kung ano ang sisimbagon sa Indo kang nakahuro nindo kung sa ikaw mo nag-verify. Kasi let's say, if sa court, magiging honest naman din sinda sa imo, of course, kung igwa mananggad. Kung igwa mananggad, matao sinda sa imo kaani, happy, kung ano man ang igwang pwede itaon ninda sa imo. Let's say, may sabina ka ba talaga? May information ba talaga? May case filed ba talaga against you? Siyempre, matao man po yan, pirmiki, kopya nindo. So, hard copy mismo. Kasi dapat na personal service iyan. Ini Attorney Tin na kung halimbawa may subpoena man ang ganda, ano ining subpoena? Public document din. Can we access this online? May pwede kami dumanan na website? Ay ko na baka may subpoena ngaya ako. Mag-verify po ini Kuya Mike, let's say, criminal case, duman po sa Office of the Public Prosecutor. Okay. Po magduman sa Office of the Public Prosecutor. Okay. Duman sa pagkatapos ko makareceive halimbawa, ako ini naka-receive ki message na may kaso da ako. Pag duman ko sa korte, automatic maaaraman ko tulos kung igwa mananggad. Yes po Kuya Mike. So okay. Pag ang court na wara, ibig sabihin wara. Or magkakaigwa, dahil nakapapile pa. Okay. Papailan pa sana. Wara ade. So Mike, para mas masabutan ka sa tuyang mga parantabay, ang definition ng subpoena under the 24 DOJ NPS rules on preliminary investigation and proceedings or the Department Circular number 015/15. Ini po ang ibig sabihin ng subpoena according to the said rules. Okay. So re-require or tig-compel ang party or sarong katawo or witnesses kang parties na ini, ang parties dyan pag criminal case, pag nasa level pa lang kang prosecution's office, wala pa po sa court, so private complainant and so respondent. Okay. So respondent, ini so pig-aakusara na nakapag-commit ng crime. Dahil pa man po siya, pwedeng ako doon na accused, respondent pa lang po siya sa level ng prosecution's office. So, tigre-require po, duwang klase ang subpoena, the subpoena duces tecum, iniso, tigre-require ang sarong tawo na mag-testify. Mag-produce ng documents or maski anong records na kapot-kapot po ang tao na ini. And so saro naman, sa pina-ad testificandum, inisutig ko compel ang sarong tao or witness or party na mag-testify. Okay. So, paano kung pagduman sa kaaning concern na tao na nagduman sa korte, wala man, ano ang pwede ko gibuhon din sa texter na ini? Pwede ko kumaya ko sa i-report sa ina ko maduman tabi Attorney Tin. Tawara mo pala na ako kikaso, pig-text niya ako kay Arog ka ini. Ta sabi ta nga ni baga, sa pakapuon ta igwa kisim Registration Act. Probably, pag bakal niya, pig-register niya sa pangaran niya duman.
So pwede ko siya habulon, di ba? So say na kumaduman attorney tinta. Nagkausa ini sa kuya ki dakubla na epekto stress, problema, psychological or mental or emotional gulpi ang naging apekto kan sa kuya. Muya ko siya habulon, say na kumaduman. Araw ka nga sabi ta po kasubago, mag-blatter po sa police station, pwedeng maghagad assistance duman sa RACU or the Regional Anti-Cybercrime Unit. Kung Bicol, duman po iyan sa Region 5, Camp Ola. Yan na po dyan ng RACU. Pwede maghagad assistance po dyan. And pwede din na maghagad assistance sa Office of the Public Prosecutor. So provincial or city prosecutor as case may be. So, crime, probably, kung saan ka mo naka-star. And pwede din po na magduman sa private lawyer para po ma-guide ka mo and ma-assist ka mo sa pag-draft kan sa itong complaint kung willing po ka mong mag-file in case against this kind of persons. But of course, you have to ask really first for the assistance of our honorable members of the PNP or officers kasi yan din ang investigators sila ang ma-investiga, mahanap kang identity kang mga scammer na ini. Okay. Naiapot miya sa tabi attorney tinta, dakol sa tuya nagpapadara ki message na may mga text scam na naman talaga ngunya nagdadakol. Ang pigigibo kaya ninda ako pigpapasunod ko man attorney tin pag arog ka niya ko ang message, automatic ilaag mo sa i-block mo sa spam, sa blacklist baga ka mga numero ade. Ngunyan, na-realize ko ngunyan na magpapadagos man giliw nini kung ilalag mo lang siya sa blacklist. Kaya sabi ko, kung pwede, habulon nining mga nagpaparapadara ki mga mensahe, kumisay nga ni, nang rulo ko pa, ng ano ki, so kwarta baga, nag-aaragad ki kwarta, na nanggana ka ngaya, magpadara ka nga ki arog ka ning amount. So, arog ka yan, usually, bako palang dapat na i-blacklist ta sana. Kaya sabi nga ni Attorney Tin, magdumang kita sa PNP, ipa-blatter, tangan ni maimbestigaran. Importante yun din po talaga, Kuya Mike, na tigre-report tayo sa tuya proper authorities. Kasi malay tabaga, taro na number lang din ang gagamit. Although, iba, malay na numbers ang gagamit. Pero malay dakol natin talaga ang ibang nabibiktima. Baka ang investigators tabaga ma-find out na familiar ang number 19 na din sa araw kanina nag-report before. So, it's really important na i-report po ang mga araw kanina bagay. Kaya it's not advisable, of course, na papasiparahon lang. Although, at least, somehow may peace of mind na kamo na araman through the program Legally Yours GB, CGP, na pag may nag-text po sa inyong araw kanina, text po kang magtubod. Pag may contact number dyan, pudan. Kasi pag ito, pwede nga na magpuon ang mas nakulat nito problema. Pwedeng magpanggap na abogado. Yes, gagawin ka mo para dahil kang makasuhan. Diba? Or para dahil gusto kaso, tapos naghagad na pala di kwarta, acceptance ni Kono, nagtao ka man. So dahil po pag apudan ang number na yan, and as much as possible, yes, i-block din. But sana, pwede din for i-block, i-report ng sa proper. Okay. Naramdaman mo naka-on-air kita na nag-a-upload? Naramdaman. Dahil ko na i-mention pangarang ganito, tanang pamidbid man siya. Sige ang apod sa kuya, gamit niya iba-iba ng number. So kaya naiapod ko man rin siya, baka niya pwede ko ni-i-blatter, taga rin ako kunya naman kami. Kung minsan busy ako, may pigigibo, maapod siya, mapamidbid na arugan Alagad, inapod ko, inata niya ako ta iba-iba na ang number. So nagduda na ako attorney tin kay ito. Kaya sabi ko, marema na topic tayo ningunyan, manog di sa mga texter and caller na gari iba na ang apisar na nakakaisturbo na. Gari baga maski pigpapaliwanagan ta na sinda na arog ka ni arog kayan, wala man kita sa indaki obligasyon kung sige ang upload. So gari na iisturbo naman ako kanya ako baka pwede ko na i-blatter. Opo, kuya. I-blatter. I-blatter ko na. So nag-upload po sa ko iba-blatter ta. Very joke. Department of Information and Technology.
Nagaputol-putol ka, Attorney Tin. Nagaputol-putol ka na naman. Nagaputol-putol ka. Baka, yan. Sige daw, baka yun na. Okay na po, Kuya Mike. Okay na. Yan. Sige, okay po. Clear na po, Attorney. I-report na din po ini sa DICT. DICT. Yan, okay. Pwede lang, maski duman sa website lang, Ninda, pwede duman, i-message mo lang duman sa DICT o duman pa sila sa opisina kan DICT. Kung duman nun, much better na person duman. Okay. Para yung bilog na detective. And mapatrace, since Act or Republic Act 1193 for mapatrace kung kay sisay ang mga number na. Okay. So, sige po ha. Dakol na pasunod sa tungo niya si Attorney Tin. Dakol siyang pigmention na mga government agencies and dakol na mga paagi na pwede tang gibuhon. Kaya lang, Attorney, ang problema passive kami sa mga arog kayaan. Di ba? Dahil man niya ako maapektuhan, arog nilang kanina, nonchalant ang iba. Ano po ang magiging advice mo duman sa mga nonchalant lang? Well, dahil taman po masisiksi, igwa man din talagang, let's say, wara oras, kainin bagay. But the least you can do maybe is to at least report the incident and find out better. Okay. Usually baga, so busy nga ako din, ako bahala lang nga sinda ka. Ano may ako apektado. Hanggang sa naapektuhan na, saka pa sana niya na-realize na dapat na-i-report niya na dati. Itabi, Attorney Tin. Okay, baka may mga mensahe ka pa po na karagdagan, Attorney Tin? So, at least naaraman na po kang mga paraan tabay ta. Basta pag may nag-text po sa Indo, naarog ka to, maski aram ang bitong pangaran, and nagsabi na nakakomit ka mo right, again, first come down, magkama, and code sa contact number, mag-verify tulos, tuman sa court or Office of the Public Prosecutor, if igwa man natin. Okay, so malinaw ang mga paagi ni napigpapasunod sa to ni Attorney Tin. Baka may muya katabi mas kapit bid ang nag-text mo kang arog ka. Mag-verify ka. Magtiwat panahon mo. Please come again, Attorney Tin. Nagpuputol po. Please come again. Nagpuputol-putol. Dahil po naintindihan sa sinabi mo. Maski kamit bid po, Kuya Mike, ang nag-text. Kaso mag-verify ka tira. Okay. Sige. Maski kamit bid, mag-verify man gila yun. Di pwedeng i-message so kamit bid, i-reply siya. Ano po, Kuya? Automatic, Attorney Tin, ipa-blatter tulos. Dahil man, dahil ko lang i-verify. Gusto ba i-verify, pwede aputol itong kamit bid. Dahil mag-verify sa court. Okay. So, mag-verify manggali yun sa court. Yan. Okay, so, baka igwa ka mo kiaro ka ng eksperyensya ha. So, malinaw na sa mga dapat na gibuhon ta pag naka-experience kita kain. Baka may katabi igrit, Attorney Tin? Condolences po pala sa Lodronio family. Buwara Kuya Mike ang Samuel Barangay Captain po sa Barangay Honorable Elmer Lodronio. So condolences po sa pamilya Lodronio, sa barangay officials sa po dyan, sa Anis Lagdarek Albay. Rest in peace na po kay Barangay Captain Lodronio. Okay, so condolences po sa mga naulila ni Barangay Captain Elmer. So, sige po. May iba pa, Attorney Tin? Wala ka ng ibang announcement? Baka may mga activities na mo ipa-AC? Wala pa man po so far, Kuya Mike. Salamat po sa Indo, sa technical team, sa mga po,
Okay. Kaya ba tadig di attorney sa technical team kasubago si Kuya Jun, sinalidahan ni Kuya Nems, and si Jerome of course, siya, si Shara, si Angel, nailin ko man kasubago, and si Papa Mar. So thank you very much po sa nakasabay ta po ngunya na aga, ngunya na aldaw nin Sabado ha. So mga ipagirumdum ta po gilayon sa mga madaralaw pa sa puntod ka mga naulila rinda sa iba-ibang kampusan to na magpasiguro ki pangpandong, payong, kalo, magpasiguro ki tubig asin kaunon ta medyo nagkukusog ang init ngunyan attornitin pag agi mi sa iba-ibang mga kampusan to sa Tinampo. So yan po ang kabilugan kang sa tuya na programa ngunyan aldaw nin Sabado kay bata of course as tuyang partner si Attorney Christine Lungabela. Ang sayang opisina yaon dyan sa Ginubatan. Tama po Attorney Tinade. Yan po Kuya Mike. Okay, dahil ka pa man nagdadagdag ki branch. Ako na baka may branch ka ng iba. Dahil man po, practice of profession tayo, the noble practice of profession. Consider as a business. So, may mga iba may partners na nagpuput up sin sa other things, which is good. Okay. Pero, we do not call it really as branch. Okay. So, yan po ha. Sa Ginubatan ng opisina ni Attorney Christine Longabela. So sa ngaran po kang sa tuya gabos na pag-iriba and kay Kuya Jomar Bien na nagtaw sa Toki update kasubago. Salamat po sa gabos na nagahinan yung ngunyan. And kami po nagapaabot sa Indo na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Sa Indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may